Las ciudades crecen, pero también la desconexión con la naturaleza. En Greenwall, conectamos lo urbano con lo natural. Consultores ambientales, creativos digitales, amantes de lo verde. Creamos jardines verticales con impacto visual y ecológico. Belleza, sostenibilidad y reputación empresarial. Impulsamos tu imagen con marketing digital verde. Más de 50 empresas ya han transformado sus espacios con Greenwall. Creamos futuro plantando presente. Greenwall, más verde, más humano.